Le avventure di Gigì, robot d'acciaio. Uà Gigì, si 'e fierro! Tene a che stai? Si me trase n'altro s'arrevota abbascio 'o biliardo. Mannaggia, 'o sapevo ca asceva 'o doje. Segua. E mo chi ce 'o dice a muglierema? Nannè, nun tengo manco cinche euro dint' 'o cazone. Ma c'ate miso vicino 'o videopoker 'o sole? Ma perché dite questo? Oh, niente di meno ma t'ha asciuttato. I' che jurnata che è schiarata. E chi 'a sente 'a muglierema? M'ha giucato pure 'e sorde d' 'a villeggiatura. Ah, boh, meno male che ci aggio purtato 'o cornetto. Speriamo ca nun m' 'o chiava 'nfaccia. Muove qua! Madonna! Uigile! Chesto è controsenso! Ah, e che maniera! T'aggio vinta coppa patente. Mariscià, nun se po' apparà. Nun songo marisciallo. Brigadier, nun se po' apparà. Nun songo brigadiere. Nun se po' apparà. E che vuò apparà? Nun tiene 'e targhe, nun tiene assicurazione, nun tiene 'a cintura. E si è pe chesto nun tengo manco 'a patente. Pigliatelo! Chi songo, gli ausiliari? Eh, guagliò, pe chello che 'e cumbinato, nun putisse purtà manco 'e scarpe. E ringrazio che m'hê truvato buono. Puoso solo quindici punti, ja! Quindici punti? E cinche ll'ata vota aggio perzo 'a patente. Si nun tiene 'a patente, caccia a me nu libretto. Azz, ate fatto 'a ponta 'a paletta. Chisto tene genio 'e sfotte. E se sta avutanno pure 'o tiempo. Nun ve preoccupate, amma purtato 'e 'mbriella. Chesto è p' 'o faro, chesto è p' 'o libretto, chesto è p' 'assicurazione, chesto è p' 'a cintura. Tiè, tiè, t'aggia fa ascì comme 'e pappalarde. Che fa, concilia? Ah, io non concilio. E nun tirate 'a giacca ca sta nu melione. Guardate chillo caccia nu melione p' 'a giacca e mo pava 'e solde d' 'o verbale. Tony! Si nun t'avessa vattere no pecché so' guardie, pecché nun so' Tony. Aprete! Levate la Chisto è nu pote Adesso c'è solo una cosa da fare. Fuimmo! Terra, aiutaci! Fui Tony! Nun so' Tony! Na vattuta a papà! E che l'aggia combinà! Ma alla prossima puntata. E io che faccio? Aspetti.